يا رسول الله، سلام عليك، يا رفيع الشان. Karena ada Nur Muhammad dikandung oleh alam, maka alam itu maujud, kawa dilihat, kawa dimakan, dipakai, dijajak, diulah bangunan, dan sebagainya. Nah, itu jadi, pahamlah? Itu termasuk jua dalam ayat, "وما أرسلناك إلا رحمة." Di mana segi rahmatnya? Itu pintangan menjadi talang dada, mahalang supaya jangan hancur nang lain. Di antara rahmatannya, kan macam-macam rahmatan tu, ada rahmatannya karena sidin menyampaikan hukum, karena maajar, iya toh. Nah, di sini pulang karena seginya, haifiyahnya, karena beliau itu adalah panahan. Jibril kalau naik ke atas, hancur ja Jibril apa? Rasulullah hancur kada? Kada. Cuma Jibril bakawal Nabi lalu kada hancuran. Nah, itu kalau إذ قال جبريل لو قدمت أحرقني السنا. Mun ulun umpat naik, hancur ulun. Terkena sana, artinya cahaya. Rasulullah aja nang naik, bujur jua. Pikiran Nabi, lamun watas kawal hancur, ayo ja nya batinggal di bawah, kasihan jua inya. Cuma ujar Jibril, aku bapasan lawan ikam Muhammad ai, sampaiakan lawan Tuhan salamku. Dan aku ada permohonan, aku ni sayang lawan ikam, sayang jua lawan umat ikam. Mintaakan lawan Tuhan takena aku nah dapat maurat alar waktu umat ikam handak batiti di Siratal Mustaqim. Aku maurat alar. Jadi umat ikam jangan batiti di Siratal Mustaqim nang halus nitu. Di atas alarku aja, aku nang tarabang set masuk ka surga bahabis. Oke, ujar Nabi. Naam. Sampai di hadrat Allah Ta'ala, Rasulullah, artinya Tuhan tajalli. Di situ تشهد فيها الذات للذات. Lalu diberikan Allah Ta'ala macam-macam kepada Rasulullah. Ada ilmu nang boleh disampaikan kepada umum, ada ilmu nang disampaikan kepada khusus, ada ilmu nang khusus Rasulullah aja, kada boleh nang lain tahu. Itu namanya ilmu rahasia babanaran. Ya Muhammad, ujar Tuhan, adakah pasan urang? Ada. Nabi tu kada ingat jua mun kada diingatakan, ya kalo. والذي نفس محمد بيده. Ada pasan Jibril. Nangapa pasannya? Kirim salam dan Jibril, artinya minta supaya pian mangabulakan parmohonannya waktu umat ulun handak batiti Siratal Mustaqim, Jibril maurak alarnya supaya umat ulun kena dudukan aja di alar Jibril, jadi kada batiti itu kada busannya. Ujar Tuhan, "Naam, yes." Nah, itu tah kisahnya. Itu kada gampang ini. Ini Jibril mintaakan lawan kita-kita umat Rasulullah. Maksudnya umat di sini nang mati baiman. Lamun mati kada baiman, lain umat Nabi, jadi matinya iman aja lagi. Iman lagi. Kita ini kada ada basifat wani, kada ada basifat aman. Sabuting aja kita iman aja lagi, matinya badoa lawan Allah Ta'ala. Badoa kalo, bukan kita nih di tangan Tuhan. Mun sudah di tangan Tuhan tu maminta aja lagi, apalagi kayakinan doa itu manfaat. وعندنا أن الدعاء ينفع. لا يرد القضاء إلا الدعاء. Minta lawan Allah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi khatimah. Minta, أسألك إيمانا دائما يباشر قلبي. Minta إيمانا دائما ويقينا صادقا. Minta, Allah Ta'ala bajanji, "ادعوني أستجب لكم." Nah, sudah ya kalo? Nah, "أجيب دعوة الداع إذا دعان." Ujar qiraat, "أجيب دعوة الداع إذا دعان." Apalagi itu. Kada ada urang hidup di sini nang kada takutan, takutan aja lawan Tuhan. Nang ditakutanakan nih, paspor kalau pina tatinggal, itu aja. Amunnya ada iman mati, salamat aja. Iman. Nah, oleh sebab itu nini datu kita nang dipantingakan mangaji ilmu nang ada hubungannya lawan iman. Ilmu iman, ilmu tauhid, nitu nang dipantingakan. Amun inya kita mau bapikir, nikmat Tuhan iman sakira kuat macam apa manyukurinya, mun pabila kada disyukuri jadi cabut. Manyukurinya itu dibawa manuntut ilmu, ilmunya ilmu nang faknya fak iman jua. Mun urang tah sayang lawan karis, uma nang ngaran diharagunya banar karis nitu, dijaganya banar karis nitu, kaya itu jua urang nang sayang lawan iman, dijaganya imannya. Macam apa manjaga karis mun kadada ilmunya? Handak mambarasihi karis lawan banyu, banyu ujan, batambah tagarnya. Lantaran kadada ilmunya, iya mangaji, mangaji musyahadah, mangaji muraqabah. Ya kalo? Ya kalo tah? Sakira imannya nitu dijaga, dijaga. Manjaga imannya nih dijaga. Amunnya kada dijaga, burung aja amunnya kada dijaga, bungkas kurungannya, apalagi babuka badahulu, kada bakunci, kadada kisah lagi ya. Paksa guring di tikar. Si siapa ngarannya? Siapa ngarannya? Kawannya Mandra siapa? Basuki. Napa kahilangan burung katutut? Ada kalo di TV, Basuki kahilangan burung katutut? Lapang tabuka. Nah, ini jadi iman ini dikaji. Nah, iya, guru kita Bangil bapasan, bacaakan kitab lawan kakawanan, kulawarga, jiran ikam, kitab nang manapaat sampai ka mati. Napa kitabnya? Sidin jua nang maaturakan, nang ini, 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 ini. Kahabisannya napa pulang ka Muhammad nang dibacakan? Nang ikam baca di hadapanku tah. Nah, itu aja. Jar sidin, banyak kaya lalu. Iya nih, berapa bigi nang tuntung hanyar? Ya, nang tuntung nih tiga, nang balum tuntung 40 bigi lagi. Sampai jua ka umur. Nang lawan Guru Bangil, samunyaan kitab nang bakas dikaji lawan Guru Bangil, kitabnya barian sidin jua, mudahan sampai habis tabaca. Di samping ikam nang sampai habis membaca, anakku nang balum itu anak kandung, anak buah dada dan hati, balum tentu sampat mangaji lawan ayahnya, balum tentu. Ya, kita memohon lawan Allah, mudahan inya sampat habis maambil nang ada lawan abahnya pada zahir. Supaya jangan talain, jangan takalain bukahnya qutbiyah daripada Maulana Adan, supaya terus turun, jangan sampai takakalain. Dari ka anak, ka cucu, ka buyut, terus. Ini cara. Nah, itu sampai ka kada kah? Amun nang dahulu-dahulu tu kita lihat bicara nang kita baca di dalam manaqib-manaqib orang itu tadi, samunyaan wa sahiba abahu, wa min masyayikhihi waliduhu, wa ammuhu. Ya kada? Sampat sampai manjadi hatta takharraja bihima atawa bihi, sampai pas bujur khalifah abahnya. Artinya dasar iya abahnya sampat. Nah, dan anak ini pulang kada mau bakawal ka lain, mulai kananak lagi halus inggalan abah aja ruhnya tuh. Nya kan dua macam kan, mun anaknya ini katuju lawan abahnya, abahnya katuju jua, pas lalu. Ada jua kalu nang abahnya kada tahu-tahu, anak aja nang handak, abahnya kada tapi tahu, luput jua. Ada nang abahnya mamaraki, anaknya bukah, ada jua. Ada nang kita kisah-kisahkan di Masyrair Rawi, di mana-mana itu tadi, kalam-kalam Haddad, kalam Attas, kalam Habsyi, kalam macam-macam, ya kah Jufri, ya kalu kalam Muhdar, kaya itu aja tah cocok terus nih. Baca. Masuk terus. Dasar qurrata a'yunin. Cocok ruhnya. Waja'alna abahnya lil muttaqin imama, pas lalu. Tapi kita harapan ganal. Kanapa? Karena Tuhan sudah mamadahakan di Quran, Nabi pun ada jua basabda. Ujarnya Tuhan, "Dzurriyyatan ba'duha min ba'd." Nah, artinya, ma hiya munqati'atun. Zuriat itu kada putus. Nah, kada putus. Ada nang kada sampat dilajari ayahnya, majzub. Majzub itu karena doa daripada ayahnya. Ini nang mahanggus bakakarasan, tak. Napa kada alim? Kada sampat mangaji, ditarik tang sampai ka makom nang dituju. Ada nang sampat balajar, salik. Kalu salik, kawa mambawai urang banyak. Nafi'. Kalu majzub, nafi'nya sadikit. Sabab kada kawa mambawai urang, tapi urang dapat berkat. Artinya urang majzub kada boleh jadi guru. Pangkatnya seperti urang pangkat cuma jadi nabi untuk dirinya aja. Kalau urang salik, pangkatnya seperti rasul untuk dirinya dan untuk urang lain. Itu perbedaan antara rasul dan nabi. Diutus untuk dirinya aja, nabi ngarannya. Diutus untuk dirinya dan urang lain, rasul ngarannya. Ada kalu di kitab perbedaan antara nabi dan rasul itu? Ya kalo? Apabila umira bit tabligh, rasul. Wa lam yu'mar bit tabligh, fahuwa nabi. Dzurriyyatan ba'duha. Napa lamun mulai datunya, anggahnya, sanggahnya, ayahnya, marinanya, doa kada banyak, ij'alni wa walidayya wa azwaji wa auladi wa dzurriyyati ila yaumil qiyamah min auliyaikal muttaqin. Naam, ujar Tuhan. Tangah malam, dini hari, malam Jumat, malam Kaliwon, macam-macam. Ya kah? Ilmu falak dipakai. Pabila langit tabuka nang bujur-bujur, hitung ilmu falak, wah, ini nang bujur-bujur tabuka. Menurut ilmu falak, jam ini tabuka bujur-bujur. Napa aja kabul. Ya tah? Kada makan ini, kada minum dulu macam-macam supaya kabul. Bajangan tacampur subat macam-macam. Macam-macam ya kah? Kadang-kadang puasa. Nah, apa nang maksud nih? Katurunan jangan sampai ada nang kada wali kutub. Itu aja pintaran Allah. Sakali gin munnya kabul, apalagi kabul saban malam. Matinya anak buahnya kena ada nang majzub seperti majnun, padahal kada majnun. Urang majzub itu ruhnya nang ditarik. Ruh itu pabilanya andaknya di batis, batisnya bagagah. Pabila nang manarik ini Allah langsung, maka inya bajikir Allah. Ruhnya tadi. Iya. Pabila nang manarik ini Nur Muhammad, wasilah, salawat dibacanya. Pabila nang baparak ini sunyi daripada zikir, daurnya. Pabila sunyi dari salawat, daur jua. Pabila minim baca salawat dan zikir, tenang inya. Itu majzub ngarannya. Ini hal. Nang tahu nini, nang tahu jua. Majzub ngarannya. Gasan inya aja sarongonan. Cuma kita tahu ini majzub, ini salik. Jadi jangan sampai salah paham. Dikira wali ini salik barataan. Lalu kena, padahal di hadis ada majnunun fil ardi ma'lumun fis sama. Lau aqsama 'ala Allah la abarrahu. Ada aja mun mangaji tu ada aja dalil. Dzurriyyatan ba'duha min ba'din ay ma hiya munqati'atun. Tafsir ini di mana dapatnya? Hadis Nabi. Kullu sababin wa nasabin munqati'un. Illa nasabi wa sababi. Ada lagi wa sihri. Ada lagi. Wa sihri. Minantu. Ya tah? Mintuha. Ya tah? Ipar. Ya tah? Kan ada di situ sabab jua ngarannya tah. Ada di situ. Nang ada hubungan tah. Nang ada hubungan. Ini nang kada munqati. Artinya wilayah itu kada ka lain, ka bubuhan situ aja. Karena situ jadi, situ jadi. Jadinya ini dua macam, ada nang salik, kawa membawai urang, maajar sebagainya, ada nang majzub, inya aja sarongonan. Tapi majzub ini pabila urang malihat lawan badannya jadi wali. Nang malihat itu jauh-jauh malihat, tapi malihat jadi. Nang basalaman sudahnya, sudahnya nang mambari tapih, sudahnya mambari makanan, apalagi maongkosi, apalagi mangawinakan, apalagi manulakakan haji, dapat. Ngaran rahmat Tuhan luas tadi pang. Nah, mun kita mangaji masalah ini, nya ada spesial kitab-kitabnya urusan itu. Nah, itu jadi kita alhamdulillah. Alhamdulillah. Ada majzub, ada salik. Ya, kalau urang bakakawinan, majzub itu tak diraih samunyaannya dari mintuha. Saurang ne iya hutup ka hutup. Tahu ka hutup? Nah, balikannya tuh. Kalau salik kada, bausaha, badatang, batatawaran. Tapi ada jua urang majzub nang hebat, kawa mambawai urang pulang di dalam jazabnya, kawa maajar, seperti Sayyidi Ahmad Al-Badawi. Seperti, bukan hanya beliau aja. Sepertinya. برسول الله والبدلي, ya. Badali kaya kata anak. والبدوي, Ahmad Al-Badawi. Ahmad Al-Badawi. Ahmad Al-Badawi. Majzub, tapi hukumnya sama lawan salik. Kawa mambawai muridnya. Oleh sebab itu, sidin banyak mengarang wiridan-wiridan, sholawat, doa, amalan lainnya. Banyak. Sidin jadi tang nang kaya urang napa? Salik, padahal majzub. Urang malihat jauh-jauh haja lawan majzub itu nah, jadi wali jua. Arti wali itu bahasa umumnya salamat, mintu aja sudah. Mbah wali dipelihara, salamat kada. Jadi salamat mintu aja sudah, ngarannya ini sudah. Belanja jauh-jauh melihat salamat. Hah? ألا إن لله عبادا. Ada satu riwayat, ألا إن لله رجالا. إذا نظروا إليه، إلى من؟ من نظروا إليه سعد سعادة لا يشقى بعدها أبدا. Allah punya wali-wali. Apabila wali nitu melihat lawan seseorang, nang dilihat wali nitu, سعد سعادة لا يشقى بعدها أبدا. فأما الذين سعدوا ففي الجنة فيها. Ada sebuting riwayat, إن لله رجالا من نظر إليهم سعد سعادة لا يشقى بعدها أبدا وهم أهل السر. Ini ada wali, siapa melihat kepada wali? Nang ini nang melihat pulang, walinya bapajam aja atau guring atau sini ke mana kah? Saurang nang melihat di sini, sajuzu aja dilihat ya. سعد سعادة لا يشقى بعدها أبدا. Lalu Tuhan maulahakan foto, gambar. Apa hukumnya memasang gambar orang saleh? Jawabannya dalam kitab karangan Syekh Muhammad Nawawi Banten, muridnya Syekh Syihabuddin, Syihabuddin muridnya abahnya, yaitu Muhammad Arsyad Kalampayan. Jadi Nawawi Banten tu maambil seluruh ilmu lawan gurunya Syihabuddin. Syihabuddin anak Datu Kalampayan. Syihabuddin maambil lawan Kalampayan. Jadi ilmu-ilmu nang ada di mana? Di Banten itu semunyaan dari Muhammad Arsyad Al-Banjari. Oleh sebab itu orang Banten kalahnya ilmunya lawan orang Banjar aja. Ini bisa tercoba sudah orang Banten mengharap ilmunya itu banyak terdapat Saroni Abdan kada kawa lah. Riwayatnya di mana asal pokoknya? Nah, ini apabila kita memandang kepada orang itu sama aja nang tadi jua, selamat jua dunia akhirat. Ham rahmat Tuhan luasnya. Di mana dalilnya lagi nang lain pada itu? Ai, itu sahabat Rasulullah, arti sahabat itu orang nang badapat sajaman lawan Nabi. Baiman lawan Nabi, habis ai. Wa imma malihat lawan Nabi, wa imma Nabi nang malihat lawan inya. Abdullah bin Ummi Maktum a'ma, kada kawa malihat Nabi, matanya picak, tapi Nabi malihat lawan inya, sahabat ngarannya. Nang lain-lainnya malihat lawan Nabi. Nah, jadi itu pang tadi. Wa imma Nabi nang malihat, wa imma inya nang malihat. Nah, wa kita pang, lamun dibuka hijab malihat lawan Nabi. Sudah, untung ai. Mulhaq bis sahabah. Itu tahu lah. Matinya, Habib malam tadi berbicara, mudah-mudahan kita diberi Tuhan rezeki, ujar Habib malam tadi, yaitu melihat akan keelokan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Limbah itu masih belum puas lagi sidin. Rupanya di antara nang hadir itu masih ada nang ragu, apa itu jamal? Jamalun Nabi nang disebutakan oleh qasidah itu. Ada kalau qasidah? من يلمني في غرامي طالما عاشق جمالك. جمالك، عاشق جمالك. من يلمني, siapa nang mencela unda? في غرامي, di dalam mauknya unda nah, maghrum lawan Nabi. طالما عاشق جمالك. Lawasnya nyawa jar asyik lawan keelokan Nabi. Nah, itu jamal Nabi. يا مكرم يا ممجد يا مؤيد بالشفاعة. Rasa di padang mahsyar aja lalu tak kapanasan manusia. Sekali datang Nabi, nang jamil ini, nang jamal ini datang. ها أنا أنا لها. أنا لها، أنا لها، أنا لها. Lalu imung ai ya ngaran maqaman mahmudan. Itu يحمده كل الخلائق حتى أبو جهل. مقاما محمودا، ها أنا أنا لها. Hancur Habib Muhasin malam tadi mendengar أنا لها itu. Habib hancur. Urang paham banar, urang sudah melihat. Kada puas rupanya Habib waktu bicara jamal-jamal Rasulullah itu tadi, lalu dibuka sidin mas kali. Aku tuh meriap burit tundan malam tadi sidin buka itu. Semoga Allah Ta'ala sudah membukakan dada kita, hati kita, melihat akan hakikatnya Muhammad. Hakikatul Muhammadiyah, iya nur itu. Hakikat Muhammadiyah, iya nurnya. Hanya supaya kita melihat nurnya aja. Kita di sini sudah membicarakan nang sealaman ini. Nah, itu sudah. Bah, diucapakan sini itu ngaran hakikat Muhammadiyah. Bah, berarti Habib ini meriap burit tundan kok. Apakah jadi meriap burit tundan? Kaganangan jar lagu Muhammad Amin dan Ahmad Hafi lawan bininya lapan ikung. Bujuran mantap aku kaganangan kan meriap burit tundan kaingatan Amin lawan Hafi bininya lapan, baampat-ampat. Aduh, iya pulang nasib. ها أنا أنا لها. Rasulullah. Nang lain nafsi, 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 nafsi. Kalau Rasulullah kada, أنا لها، أنا لها، أمتي، أمتي. Ada jua di hadis lain. Iya, ngaran ummati, احفظ أمتي، احفظ أمتي، ارحم أمتي. Maqul pada mazhab. Maka doa Nabi itu kabul. سيد الرسل مقبول الدعاء عند مولاه. Apa? Cuma sayangnya kita ni baluman lagi melihat nang kaya ini nah. Cap, satumat aja biar sajam, handak bapagut. Handak bapagut biar sajam. Nah, Rasulullah. Jadi, ya, sudah kita ni lah lurung salawat aja lah. Zikir dibaca jua, tapi kita ingat yang membaca zikir itu adalah rahasia Nur Muhammad. Nang bazikir nitu nah rahasia Nur Muhammad. Nang bazikir nah rahasia Nur Muhammad. Ingatakan. Apalagi baca salawat, nang mambaca nini nah rahasia Nur Muhammad. Apalagi bakasidah, nang mambaca nini nah rahasia Nur Muhammad. Jangan pahmi nang mambaca. Hilangakan pahminya. Ingatakan nang mambaca nini rahasia Nur Muhammad. Ingatakan itu supaya jangan ujub dan jangan macam-macam. Karena ghimna ini bisa jadi nikmat, bisa jadi nikmat. Ada kitabnya di situ, di dalam Hikam karangan Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad. Ada kitab Al-Hikam. Ngaran Hikam lain, Hikam Ibnu Athaillah, Hikam li Ibni Alwi Al-Haddad. Abdullah bin Alwi Al-Haddad. Ada Hikam. Ya kan? Bisa mustami'nya nang dapat nikmat atau si nang Nang musammi'nya, ya ta musammi' ya, ya qari. Atau dua-duanya dapat nikmat. Jadi harus belajar. Nang menyahutnya, nang membacanya harus ada bisi, harus tahu dulu siapa nang bujur membaca. Kalau Rasulullahnya, sidin baucap, "Ma ana biqari'in." Artinya kalau aku, maksudnya jasadku, rohku memang kada kawa membaca. Jadi ujar Tuhan, "Iqra bismi rabbik." Kalau Allah itu kada ada babanda, namanya pun kada ada babanda, sebab al-ismu ilmu sama, berarti rahasia. Jadi Allah ini rahasia oleh Nabi Muhammad, maka rahasia inilah nang membaca. Lah, nah itu. Nang wallazi nih nang membaca, kalau nafsu Muhammad kada ada kisah, tu biyadihi jua, biyadi allazi tadi. Jangan lupa rahasia ini tadi. Apa itu rahasia? Kada ada tahu ngarannya. Ngarannya, apabila kita kada nang tahunya, ngarannya rahasia. Lain Rusia. Ah, itu pitai. Itu hendak menghabisakan orang Islam. Di mana aja ada Rusia, hati-hati umat Indonesia, jangan sampai takawal atau tadangar masukan-masukan pandar orang nang jiwanya Rusia. Inya jiwanya handak manyuruh kita badauran, bakalahian tu aja. Ada di masalah madhab, bakalahian macam-macam. Jangan mau. Jangan membicarakan masalah khilafiyah sampai jadi badauran, jangan. Jangan. Jalan keluarnya masih banyak. Masih banyak. Ini nang bujur-bujur polos saja, kada bercampur macam-macam, kada. Nang ngaran artinya kita itu artinya wala tatafarraqu tadi. Wa'tasimu itu tadi. Hah? Jangan sampai fatafshalu wa tadhhaba rihukum. Satu masyhad saja kita, barataan nang hadir, barataan nang kada hadir, mudah-mudahan diberi Tuhan satu masyhad, yaitu musyahadah sir bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Musyahadah Nur Muhammad. Sebab Nur Muhammad itu rahasia jua. Kada ada nang tahunya. Itu Nur Muhammad haqiqatun. Khalaqahallahu ta'ala wa sammaha nuran wa la ya'lamu kunhaha illallah subhanahu wa ta'ala. Wa la ya'lamu kunhaha, kunhiyahnya. Artinya saban apa matinya rahasia. Al-insanu, iya Nabi Muhammad, sirri. Itu hadis qudsi. Al-insanu sirri. Matinya ujar urang bahari, Muhammadun basyarun tapi la kal basyar. Basyaron, ujar Habib Ali, basyaron la kal basyar. Wa nuran, tapi hayyaral afkara dhuhur bahar. Ada naatnya. Basyarun walakinnallaha yamunnu. Basyarun innama ana basyarun mitslukum walakinnallaha yamunnu. Ada lainnya. In huwa illa abdun, tapi an'amna alaihi wa ja'alnahu mathalan. Ada naatnya semuanya, naatnya masih lain. Faqa kulla nur. Faqa. Habib malam tadi dibuka sidin langsung basampak gitu mati Habib ini. Kada bilang, "Ih, asli lo. Asli lo." Malam aku tuh di situ, aku tuh di situ, di mana malam misalnya, di rumah Habib Anis, ya, kalau sudah malam, di rumah Habib Anis, kalau sudah malam di lain, kalau sudah mahfuz. Napa guru dare? Kita sekolahan kah pulang? Kita umpat sekolah di universitas, di Ahqaf, di mana? Ya, di Tarim. Kita mengaji aja, nang nyata kita bahasa Arab kada bisa dulu. Jadi belajar bahasa Arab aja kabarnya dulu nah. Hah? Menambah wa qur rabbi zidni ilma. Umpamanya baca kitab nih bisa sudah, alhamdulillah. Ada nang kita belum bisa, bidang akhlak kah, Ada lagi, harus ada mencari gurunya nang melajari di bidang situ nang kita kekurangan. Memang kalau dahulu itu, dari anak cucunya Sayyidi Ahmad Al-Muhajir itu dikirim dengan bagian dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke mana-mana untuk membagi-bagi wilayah. Seperti Habib Muhammad bin Idrus Al-Habsyi nang kuburnya di Ampil Kubah. Beliau dikirim ke Indonesia, Surabaya, untuk menjadikan orang-orang wali. Siapa nang melihat sidin, ditulis wali. Siapa nang bersalaman, wali. Nang belajar, sudahnya. Mintuha sidin, wali. Jadi samunyaan mintuha sidin sifatnya wali. Di sini artinya nang sugih lawan wilayah dikirim ke satu negeri untuk membagi kasugihannya di bidang wilayah. Tapi zaman sekarang sudah lingkungannya berubah di kaya kita ini tadi, maka kalau handak jadi nitu, musti al-ilmu yu'ta, kita nang bakalah datang. Dari Tarim dikirim ke Madinah, wilayah diterima oleh Muhammad bin Abdul Karim As-Samangani. Muhammad bin Karim disuruh Rasulullah bagiakan pulang lawan Muhammad Arsyad. Muhammad Arsyad membagi lawan siapa inya membagi? Al-aqrabun aula bil ma'ruf, lawan anak cucunya jua. Matinya tidak ada di seluruh di Indonesia nang urang Banjar nang jadi wali pasti ada hubungan anak cucu penyampaian. Pasti ada. 99%. Lihati aja, ada nang tahu silsilahnya, ada nang kada. Berhubung semua. Datu Kalampayan, mintu jua limbahnya anaknya, cucunya bisa membaca Quran, bisa sembahyang, haram tinggal di Martapura. Nyawa bejauh pada sini, bangsa teh, timbul ke situ, timbul ke sini, timbul ke sini. Nah, tapi ini sudah ditapak, tang, ada sudah pangkatnya. Bila orang melihat, nah, dapat pangkatnya. Untuk membagi itu aja, untuk membagi itu aja. Ini nang ngaran wa ma arsalnaka illa rahmatan, termasuk jua. Itu rahmatan tu nakirah. Kita hendak tahu luasnya. Cina aja gin ziarah. Ya arwah bapaknya ini saja anu batate jukung tu namanya. Toke, ya arwah bapak. Nyawa lah ke mana? Jalah. Ziarah tu jalahnya, ini Cina anu banar. Jalah. Ini umpat si bungul ni umpat sambil makan lapat nah. Ular beluncat itu nah, takutan aku bahari. Jalah. Kenapa nyawa jadi jalah? Arwah bapak. Kenapa jalah? Toke. Unda batahu nadat, batahu nadat. Hanya batahur hajat, manahuri nazar. Batahu nadat, batahu nadat. Ada membawa apa nyawa? Oh, ada lope, ada tumpiangin, ada. Tumpiangin, lopes, nah itu. Mencoba ikam. Tahu di nazar jua Cina. Urang nang sekolah Darussalam, kenapa kada belajar ngajar? Mata harat Cina sekolah. Cina nang harat jua. Ya, lah. Tapi insya Allah sekolah Darussalam ini berataan tahu lawan Kalampayan. Artinya jarah berataan ke Kalampayan. Heeh, daras bajual kupiah sebelah handak membuat di celengan untuk membangun. Itu pang, wa an tasaddaqu khairul lakum. Nah, la khaira fi katsirin illa man amara bisadaqatin. Ayo, 2000 murid Darussalam jarah ka Kalampayan, mambari 100 perak sorang, sudah berapa hasilnya? Sesuai ini urang mangaji di Martapura. Martapura ini nang harat bupatinya nang bujur-bujur, bahkan gubernurnya, bahkan bupati lagi, Muhammad Arsyad. Ikam handak napa baurusan kada bisa sampai ke Jakarta lamun kada melewat gubernur. Ilmunya kada kawa sampai, amalnya kada kawa sampai. Macam mesti wa'tul buyut min abwabiha, fi'il amar. Kalau bisa sampai ke dalam rumah, mun kada lewat lawangnya. Kadang-kadang ustadznya juga jarang-jarang kalampaian, kecuali handak dikiau ada makanan. Macam apa ini kita? Macam apa urang jauh-jauh nang kada ustadz datang ke sana jarang. Sebulan sekali ke apakah? Wah, kitanya nang apa? Ini kada mahina, kada. Ini tasjid ngarannya, supaya membuka pikiran, supaya mengerti. Mun handak beberkat ilmunya si guru ini, mun handak beberkat ibadahnya. Motor banyak, oh, bayar jua toh. Munnya taksi ya kada. 100 rupiah aja membawa duit tuh. Ada tulisannya celengan untuk bangunan, habis. Muhammad Amin Badali lawan Ahmad Ali Badali sakompleknya. Menurut masyarakat, Supi Badali kalau sudah Banjar sudah membangun kubah batu. Ma jabarallahu wajhan illa bissalam. Ngarannya. Iya kah? Ini ngarannya didikan. Didikan. Habib Alam tadi berucap, mudahan anak buah kita aja sidin tahu di urang saleh, supaya cinta kepada Allah, cinta kepada Rasul, cinta kepada urang saleh. Karena cinta itu mengumpulakan kita. Yuhsyarul mar'u ma'a man ahab. Ziarah itu ada dua, ziarah nang jahar, awak kita mencungkung di hadapan kubah situ, ada ziarah sir. Nah, ini ziarah sir ini bagi urang nang garing, kada kawa kalau ke sana. Mun dilajarakan kamari urang nang sigar-sigar aja, liurnya di rumah aja, tapi sama lawan ziarah, liurnya ai. Ziarah sir, ya sahabat bahari ta, kada tapi terlihat pang di kubur-kubur uma bapanya situ ziarah. Di rumah aja inya ziarah sir gitunya. Rasulullahnya ziarahnya jahar tengah malam. Rasulullah tengah malam kadada. Abu Hurairah ini kadada Nabi turun, nang sudah Nabi keluar nih, kadada keluar-keluar. Kemana Nabi? Ketok rumah ini, adakah abah? Kadada. Adakah abah? Kadada. Habis bini Nabi sembilan kadada. Repot banar, busnya diculik urang macam-macam. Guruku, abahku. Nah, cari, cari, banyak mata ke atas, nur. Ada nur timbul dari aras tabujur Baqi'il Gharqad. Oh, mesti di sini Rasulullah. Pak dicari, ada Rasulullah ziarah di pakuburan Baqi'il Gharqad, Madinah. Tangah malam Rasulullah tu ziarah, solongonan, berhubung anunya itu bakandang, Abu Hurairah handak masuk kada kawa, terpaksa tanahnya itu dikerok dalam tangan, sehingga kawa masuk jalan sini, jalan bawah gitu. Mandangarakan Rasulullah membaca Allahummaghfirli walahum. Nah, ini, itu, ini Abu Hurairah rawinya, Allahummaghfirli walahum, Rasulullah minta doa dirinya supaya diampuni dan mereka diampuni. Nah, di sini Rasulullah memberi salam, Abu Bakar anu mendengar dia, waktu hendak bulik memberi salam pulang Rasulullah. Nah, di situ iya lah dalil kita, baapa Nabi memberi salam urang nang kada mendengar? Ya kan? Mesti itu mendengar yang di dalam sini. Ya kalau nang jadi kita kan bari salam, ya kalau lah baadab lawan urang di kubur, sabab inya tetap aja rohnya itu kada hancur dikehendaki Allah Ta'ala. Itu kan lalu ada dalil dari situ, ham Rasulullah ziarah kalau muntung sidin pulang kuntu nah itu pun anjir kubur bahari memang unda tangati, sebab urang bahari banyak tu langsung kafir. Ini urang lah kada kuat Islamnya lagi, imannya, ziarah ke kubur keluarganya hanyar mati, bakafir pulangnya. Jadi ditangati jangan ziarah, sebab ini rusak kan, namanya ziarah rusak imannya. Tapi sekarang sudah kuat, sudah sama paham, fazuruha, disuruh ziarah sampai ke akhir zaman, fazuruha nang terpakai. Nang nah itu kuntu kada terpakai lagi. Itu kuntu bahari, fi'il bahari, fi'il madhi, fi'il bahari. Gawian nang madhi, fi'il gawian madhi nang bahari. Kada terpakai lagi nang fazuruha ini nang dipakai. Nah, ini. Jadi kita nah supaya ancak ziarah ya kalau lah, ancak ziarah-ziarah itu lawan datu kita. Apalagi di akhir ini kita nah sudah bilang masya Allah. Lamun kada dekeng aja lagi nih, macam apa munnya kada ada dekeng, kita ini bilang macam-macam. Munnya dekeng ada banyak, salamat aja. Kita ini masya Allah, alahan pada bola, dimacam-macamakan, dipikir-pikirakan oleh orang macam-macam. Kalau dekengnya kurang kuat, wah, sudah kita. Nah, inilah kisah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tadi. Jadi kita sama-sama sudah di jalan musyahadah nur aja, ya kah? Amalannya salawat di muntung, ya kah? Nah, salawat di hati. Salawat di hati, yaitu kita itu bapajam dua mata. Waktu kita bapajam dua mata, waktu bapajam aja. Banyak bapajam mata, handak guring kah bapajam, kita yakinakan bahwasanya nur Nabi itu sallallahu alaihi wasallam seperti lautan. Nang kita itu masuk di dalam lautan itu. Jangan babuka-buka mata. Rasa balamas dalam lautan.